Dari tim sahabat Bang Dadang. Duduk aja, duduk. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Simpang Sayur. Gila simpang jadi selampe. Siapa di luar? Rombongan calon besan baru pada sampai. Oh, jadi rombongan besan udah pada sampai. Nanya dari mana mau kemana tujuannya? Bang, kalau ambil pengirisan cuci selampe, bang, kue bolu taruh ditambah, bang. Kalau emang rombongan besan udah pada sampai, emang udah ditunggu-tunggu, bang. Nah, yang gua mau tanya ini, datang kemarin ada maksud apa? Ini orang matanya budak kali. Waduh, masih mau nanya. Bang, kalau kue bolu taruh ditambah dingin-dingin cuci kaki. Maksud abang? Tangannya saya main apa? Nih ngiringin pengantin laki. Waduh, jadi ngiringin pengantin laki kemarin. Bang, kalau dingin-dingin cuci kaki ambil topo bang buat ngelapin. Kalau emang abang datang kemarin ngiringin pengantin laki, pengantin perempuan yang boto bang, udah kayak siapin bang. Mantap. Tampang lu lalak. Ntar lagi pengantin perempuan tuker sama bini lu. Bang, kalau ambil topo buat ngelapin makan sate ditusuk-tusuk. Maksudnya bang? Emang pengantin perempuan yang motor disiapin. Ini rumah lu masuk. Oh, ntar dulu bang, ini kampung-kampung Betawi sembarangan. Budaya kita junjung, agama kita usung. Nah, jadi kalau mau masuk harus ada syaratnya bang. Iya udah jelas. Sebutin lah. Bang, syarat pertama sebutin. Wah, paling kena kudu seiman. Hah? Harga mati nggak bisa ditawar-tawar. Iya. Bang, main bola tenang aman. Bola satu bersama-sama bang. Ini pengantin seiman. Ya pengantin udah pasti kita terima bang. Terima. Sabar. Sabar, jangan main masuk-masuk aja bang. Bang, kalau kata abang tadi pengantin udah saya terima. Makan sate ditusuk-tusuk. Kalau rombongan emang abang emang mau masuk nih, langkain dulu palang dadanya bang. Palang dadanya? Udah jelas. Gua pengen lihat. Neng, lu tunjukin, jangan malu-maluin gua. Asik. Ayo, masuk. Iya, iya, iya. Jadi bagaimana bang? Mending lu pada pulang aja udah. Gitu doang. Bang, yang kayak begini nih di kampung gua karungan. Ini baru wadonnya. Wah, belum laki-lakiannya. Coba pengen lihat. Kasih lihat. Jangan malu-maluin Pak Haji Arif. Apa? Nah, oh udah tua, karena semburat lagi. Bagaimana bang? Bang, kalau kata abang pepes perdana karena saya udah dimasakin sayur kibang sudah bang. Ini disiapin barang dadanya nih. Udah disiapin nih bang. Wah. Iya. Wah, kagak ada duanya. Kagak mau ngalah. Ikan kakap hati ditangkap. Diambil aku udah pakai pikul. Mantap. Udah lengkap jadi pengawal Bang Angga. Kalau kagak bisa main pukulan. Mantap. Ayo. Baiklah bang, kalau begitu bang, pohon rukam di pinggir kali, pasang bumbu di tengah sawah. Di sono ngajak berantem, di sini ngajak berkelahi, yang rubuh tandanya kalah. Bang, pohon jadi kelapa pohon main dari pohon jerami. Ini jago lagi, tuh ada jago perempuan. Aduh, kono rame-rame. Hai, yang mana tadi pengawal Bang Angga? Nih, kalau mau tahu. Oh, banyak juga. Wah, banyak loh. Hei, diam nih. Gua tadi dapat pantun dari Ma Haji. Ya. Makan sate ditusuk-tusuk, makannya sama sayur bayam. Palang pintu kagak ngizinin lu masuk sebelum lu adep ini ponakannya Ma Haji Maria. Ini Ma Haji. Lawer lah. Masuk-masuk aja. Kata Ma Haji begitu. Kalau rombongan dari Cengkareng cegat dulu. Kata Ma Haji. Hei, Hei, nih, aku tahu. kalau mau tahu, pasti apa lo? Ada ketahuan nih. Makanan, makanan, Lo ngomong yang benar. Lo ngomong apaan barusan? Kata kapan anak buaya lo? Kalau itu ya, makanan, Bang apa? makanan, Bang Anda. Allah, Masih Allah, Allah. Iya. Gua kata juga apa kalau mancing kepiting jangan di depan orang. Lu bibir lu kenyatra kepiting begitu. Itu gue. Ayo, cari orang. Tunggu, Bang. Dulu. Tunggu, Bang. Oh, wah, gimana toh katanya? Masuk, Pak. Oh. Ini kaki kan, kaki kiri ke depan. Woi, dulu. Nah, kalau monyet berantem jangan dipukulin. Kaki kiri ke depan, tangan kanan ke depan. Kata Bapak Haji Arif begitu. Kata Bapak Haji Arif. Gua diajarin begitu. Oh. Sembarangan nih. Loh, RW Cakil. Pukulan RW Cakil. Nih, ditahan sama Bapak Haji Arif. Hah? Tuh. Lah tuh. Awas anak-anak. Ayo, pukul. Oh ya. Hei. Siapa yang larang gua masuk? Pak, bukannya saya ngelarang. Yang namanya di daerah Gondrong sedikit punya pukulan, punya pukulan. Oh, yang namanya daerah Gondrong harus punya keperan dan pukulan. Iya. Dari kampung. Air. Bukannya Bapak Erek Cakil. Waduh. Tadi saya lihat bibir doer ketiban alu. Ya. Bibir doer ketiban martil. Lihat kaca bibirnya pecah. Barusan disawer sama RW Cakil. Insya Allah tahun depan pergi ke Mekah. Wah, orang gondrong. Oh iya. Malu. Lu mau ngeliat nih. Gua besok nyari jago dengan yang perempuan aja. Eh bang, Ya. berapa kali klaim bang, saya berani lepas jam. Berapa dalam Neng punya permainan. Nih Bang Dayat yang jadi timbalan. Ah, jadi abang yang jadi timbalnya. Eh bang, ikan bawang makannya serangnya. Makan gua cakwe bareng sate dikit. Abang bilang abang pengawal Bang Angga. Nih, kenalin anak buahnya Pak RW Cakil. Kalau begini jadi. Gimana bro? Aduh, dia ada pinter-pinteran. Pinteran bener ya. Hei, lu. Oh iya. Baba Haji dulu. Gua kirain Baba Haji dulu yang ini. Ini anak sama bapak pinternya dulu. Ayo lah. Aduh, ayo. Ayo. Kawan, ntar gua yang bantuin kalau lu kalah. Yuk. Jadi, udah main ini. Beresin nih. Jadi keluar dari kakak lo. Ayo kawan. Ayo. Hei. Temen gua nggak perempuan. Selamatin. Lu juga. Pinter-pinter cari Manggut aja. Siapa lagi? Oh, udah pasti bertahan. Oi. Berapa dalam kali preman gua berani lepas jangkar. Oh. Berapa banyak lu banyak kemampuan. Biji dalam timpalan. Bang, Hai. ambil balok buat tunjangan, beli pasir di batu ceper. Hai. Ini golok bukan bajangan, bergerak sedikit nyangkut ke batang leher. Aduh nyolong. Lah orang datang sendiri gua begini bapaknya ada. Habis yang. Wah, ada. Yang. Bapak gitu loh, lawan. Wah, ada. Sungkem kita mainnya. Jangan takut, baru badan gede. Kalau kambing urusannya bagaimana? Ayo, ayo, jangan. Bang, gampang ngambil tembakau Cina, makan teng-teng harus disuap. Siapa yang berani ganggu nih? Pak Haji Arif punya acara nih, centengnya yang bertanggung jawab. Oh, ini centengnya. Siapa nama lu? Oh, nih yang dibilang Kang Haji ini ponakannya Kang Nama lu. Nama lu. Nama jangan aja bapak. Ayo, jawab. Nih yang dibilang si Bolong. Bolong? Iya. Kenapa Yusuf Belati udah di madu jalan? Berapa banyak kamu mati? Buat. Buat. Ayo, berangkat. Tolong gua dikeroyok ini. Gua dikeroyok. Tolol amat. Gua dikeroyok kalau mau tolongin gua. Apa bang liatin saya? Weh. Hai. Patah kakinya. Kalau apa nggak bisa masuk. Udah, pinggir. Kalau gua nggak bisa masuk, awal air cakil. Barusan ada yang berbisik. Tiap tahun jatah kain gua hilang. Bro, gua mau nagih. Apa lu? Biasanya ada berasnya. Ini kagak ada. Gampang itu mah gampang. Ya. Jadi tetap bertahan. Oh, satu lagi. Kalau saya udah rubuh, saya silakan masuk. Silakan masuk. Oh, Woi. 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 Aduh. Woi. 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 Lemparin. Lu yang jadi jagoan. Gua kata jago apa? Gua bilang. Sio kamu jago dari kamu dulu. Gimana? Ini jago tua-tua, lu ngalah aja sama yang tua. Gimana? Itu Saya mau bukannya kalah. Mau kata WO bang, udahan bang. Ini udah habis. Gimana bang? Mainnya bang, kalau begitu bang. Hai, ini begini. Buah mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu saya petikin. Saya bangga bukan sembarang bangga. Nih calon besan yang begini yang saya harapkan. Kalau sama temen mah jangan begitu, begini. Baiklah bang, kalau begitu bang. Rombongan pengantin saya persilakan masuk ke dalam bang. Baik, kami aturkan salam hormat dan selamat datang kepada rombongan keluarga besar dari calon mempelai pria, keluarga besar Ananda Agus Saputra, keluarga Bapak Alwi dan Ibu Lastria Zaman. Kami ucapkan selamat datang di kediaman keluarga besar Bapak Haji Syarif dan Ibu Hajar Ayana. Mempelai pria juga sebagai ucapan selamat datang akan sama-sama kita saksikan pegalungan kentang pada mempelai. Namun sebelumnya kepada Ananda Angga Saputra, sebelum melangkah lebih jauh melangsungkan prosesi akad nikah, kami silakan untuk bisa mencium tangan ibu.